ka jeno hana kweka ieme mona hem leeto leo ke leng ka jeno jolo kharetsa malo wena leeto la ka kilena mamela leeto la ka la letsatsi lena mohau wa modimo o boetse wa ngola bophelo baka mohau wa modimo o boetse wa ngola bophelo baka mohau wa hae wa mpha sebaka sa hore ke ngole hape bophelo baka o le bo se khobela a ko nkenye tabeng tsena a ka o kopa le bohlenkenye tabeng ena ngwanana modimo motle o motle modimo wa rateha modimo wa tshepahala ha o phoqe ngwana hao wa tshepahala Jehova o motle ka matsatsi ohle sendiswa o hlola sera sieme Jehova o sotle sera setswe Dimga momamedi ke bona ke fumana molaetsa o tswanga ka Dubai ke a leboa le wena ngwana motsweneng o dutse le nna nombulelo mfundo ke a leboa o sengona ha o dutse le nna moho le wena Meisia ke na le wena o seng ha letsatsi lena nanki hlomedi dumela hle dumela ngwana mme modimo wa baba le khatebe melusi ke a bona o dutse le nna ka jeno ke le shebile kaofela le melaetsa lona ntseng e kena WhatsAppong tsa Lesedi FM e kena mona ho official Lesedi FM tabanga go shebile ngwana ka jeno ke batla o bua ka mohau wa modimo wa tseba re momami ke batla o bua ka ntwena ya hore modimo hape o file sebaka ka mohau wa hae ngola bophelo ba hao ngola ka mohau wa hae ere ke bue ntwena ka jeno hona le batho hona le motho ya mohau na kongo mo fetam fela ka thoko ka baka la metswalle ka baka la batho bana ba tsamang le bona ka baka la batho bana ba ikamahantseng le bona ka baka la batho bana a hopolang hore batho bana ke bona a thea se metswalle ke meleko hona le motho ya una kongwe mohau ona o tsamang hole o be hole hobane hana le nako ya hore ka be le Jesu a shabana le Jesu tjena mahlong a ka bue le modimo hona le motho ya ntho di mo fetang o dula pepile bakgotsi o dula pepile metswalle o dula pepile dichomi o dula ka nako tsohle hona le ntho tse lokelang ke ditle ho yena a le mon le kunutun la hae a khone hobane o dula pepile metswalle na hae wa tswara bophilong wa tswara momamedi bophilong hona le nako yeo ka yona o lokelang hore o ko be man o ko be mon le modimo wa hao o ko be mon le Jesu wa hao hachi man ha o sana ntho gonang ho yetsa le le kunutung ha iyo man le mang wa tseba o etsang man le mang wa tseba ntho tsa o di phatlalatsa kaofela ntho ngwana mme nako ngwe tsama le meleko ya batho ke a o jwetsa ke a o bolella mahlonono a hao di lucky tsa hao di o feta tjena ke batho bana ba o ba pepileng ke batho bana ba o ba pepileng ke batho bana ba o ba tshwereng o dulang o tsama le bona kana ba sa o tsweleng le molemo ba sa o tsweleng le molemo ba mo sebetsi wa bona e leng o bona hore na ba ka o sebedisa jwang ba mo sebetsi wa bona e leng o bona hore na ba ka etsa eng ka wena ba mo sebetsi wa bona ba o tshwereng jwalo e ka ba palami lift wa tswara bophilong hona le nako yeo ka yona o tlameng re ko o suthise batho pela hao ba ke ba suthe pela hao e seng gore bano ba hloile e seng gore bano sa ba batle ba ke ba suthe ba o fe space sa hao wa
gona jwale o itlamme ka motho ha o fe nako ha o fe space sa hao o itlamme hona jwale ka mohlankana sa o fe space sa hao o itlamme hona jwale ka ngwanana sa o fe space sa hao ka nako tsohle o mona ka nako tsohle o mona ebile o kgathetso batla lo ba le o batla lo docha ha o fe space sa o hema lefatsheng mona ho na le gore motho a ka o fena ka gore ko heme hanyane o ko re ho phomola ha ona le nako ya ho phomola ke mothino ha ona le nako ya ho kwala mahlo ke mothinwa ha ona le nako ya ho robala ke mothinwa hona jwale cellphone molaetsa so kene ako shebe melaetsa motho a ngollang o ngolla melaetsa e bohloko o ngolla melaetsa ye o tetebetsang o ngolla melaetsa ye o motina go ngo tsamayong tso o tshoa gore motho ona o tla o etsang o ikentse mokgotsi o ikentse hona le nako lefatsheng mona ye o lokela gore go be mong ka yona o go heme o ko phumule o heme ha o sa khona lo hema halala yo tswere ntho a he ye wena o keneng ho yona e o tswere ntho ya o e itsentle e o tswere jwalo ka figure belt e o tswere jwalo ka figure belt e o tswere jwalo ka lebanta la gale ka o bwetsa kore bophelong go na le nako ye o ka ona o tlame gore a kore ke be mong ke tsebe gore ke batle mohau wa modimo ke ipatle ke iphumane man o na le mathata hona jwale o ntso matha le motho matha le batho ba sa o tswele molemo o ntso matha le batho ka mona ba o tsheya ka mona ba o seba ba tsheya ka mathata hao o matha o file batho lift wena o file batho lift wena o ba file lift batho a o khone lo ro ye pele ke batho bana ba o ba palamisa ba buima hele steshwar o ikentse mothunyana mona o ikentse hona le nako bophelong ya hore tshwantse o ipatle o go be mong hona le nako bophelong ya hore tshwantse o be le space sa hao o be le space sa hao o keke wa khona man o keke wa khona hore kana go tsohle ke batho bana o ba jere o ba pepile o keke wa khona wena o keke wa khona le taxi ya tsamaya ke yeme ka thoko ye servicing wena ha o khone lo khona ye ha o khone mahlonona wa bophelo a feta hona mona a o pota ka thoko ke a o jwetsa ha ke bapale ya ke tsholo nako ngwa go batle sebaka sa hao sa hore o go be mong le modimo wa hao o itlamme ka lebanta la gale le neng di bitswa pagaza mona o itlamme ka ntho e sa o tswele molemo o itlamme ka pagaza ntho e sa o tswele molemo lebanta le letinya le lekana sho le sa khone lo tshwara letheka a go be mong na go ngwe bophelong ba hao o go fumana sebaka sa ro be mong Jesu a ka tsebo ra bue le wena modimo wa ka tsebo ra bue le wena o khone lo rapela motle hona le momamedi heo ke mmonang kwana re ntate motaung jalo o bua ka nna a re ntate motaung jalo o bua ka nna o ba jere batho bana ba etsa ntho tse fapaneng tse wena o sa di etseng batho bana ke batho ba makatikati bana ba o tsamang le bona batho bana ba o na le bona ke batho ba makatikati ke batho ba mekaifete ke batho ba etsang dintho tse o ka reng le wena nako ngwe ha o ka di fumana o ka wa ke pelo o ikentse clever o jere batho bana o tsama le bona o ikentse clever o ba pepile batho bana o ikentse clever o ba tshwere tjena wa tseba o ba tshwere tjena o tsama le bona e kare o le fielo la ntho hana le bitswang fielo le o bathong a komphe bitso la fielo le hona le batho ba bang ba tla o kwahela motho e motle ba tla o kwahela o tla fumana ntho tsa o di sa loke o tla fumana ntho tsa o di sa tsamaye hantle ha o tla me hore ntho tsa o di tsamaye hantle o tsamaya o kena mona o tswa o kena mona o tsamaya o ka o so tswile hona jwalo ka bua le wena o so kene ha mangwa ba kena ha ma wena
Una tshong khono madijana ro tla bo tlole ntho tse sa tlolweng go tsama ntse o kena o tswa mona o kena o tla bo tlole ntho tse sa tlolweng o la tshojwalo nkgono madijana o tla be o jele dintho tse sa jeweng ke ntho ena ya ha o tsama le bakhotsi o pepile metswalle o etsa o tla bo o je ntho tse sa jeweng tabo o je dinoa hey akobe mongo ko inahane o iphumane ha o sokola nakong akoeme o le mong o re modimo wa ka ndate Jehova modimo ke nnenwa ke eme pela hao ka jeno o ko yeme o le mong o mo fetsena tse o qetang ka mona ha o khone lo re bue le modimo wa le mong o metswalle o dintho tsena ka o fihla ha hao kapa ha lapeng bosiu o kena mo o dulang teng mesong tjena ke hona o kenang ha o khone ho ba mong le ntho ke ena pela hao semperempere o amperetsa o ampa ha o khone ho ba mong dintho di kopane ntho di ukopanya hloho o na le stress ka mona o lata le dintho tseo sa tlamehang o di lata yey patsopa wena ha o khone le ro ko o batle mohau wa modimo ha o khone hore o ko o tsume mohau ona wa modimo o leng teng hohle mona ha o khone man ha o khone o busy haholo you are too busy o busy le for bophelo ba hao o busy le for bophelo ba hao ntshwarele ka o bua jwalo re ke bue Sotho se nepahetseng o khore o maphathe ha o khone le o shebana le bophelo ba hao o maphathe haholo mme o maphathe ba kensa dintho tse sa dumeleng maphathe hobane maphathe a o tshwarisa bophata bo o tshwarisa bopheti bo o tshwarisa bophotopoto o ske wa ba maphathe bakeng sa bophelo ba hao akobe le nako ya hao akobe le dikunutu akobe le space sa hao hle ke metswalle e o tshwere ka mona le ka mona ke mabotlo a o tshwere ka mona o tshwere mathematics ya mabotlo o tshwere mathematics ya di-wine ha o khone le re ko be mong hantle na kongwe motho motle ha ke tshotshena ha ko a hlole ke kopa hore o kona kongwe ko na hane fela o be le sebaka sa hao o ko iketele wena ka wena o ko nke leeto la hore wena ka wena o iketele ke a bona sello mahoko dutse le nna ka jeno Amelia ke a bona le wena Bela Beti le wena Melusi Khatebe ke a bona ka jeno re jo ntate thuso mo mamedi mo ngotse WhatsAppong a re ntate bono ke bophelo baka a kontitsetse mo mamedi 089 110 1111 na bophelo bo bophelang bao ba maphathe haka na bo tswela molemo bophelo bo na bophelo bo phelang ba ro phelele le metswalle ya hao o phelele tsona chomi tsena tsa hao na bo tswela molemo ke koloi ya hao e tletse ke di chomi o rekile koloi ya o e tletse ke di chomi ibile mefufutso ya metswalle ha o phomole ha e phomole koloi ena ya hao e tshelwa di petrol tsa bo 30 rand ndate thuso o bua se mme wa ka se buang o bua ka bana beso mme wa ka o tshojwalo ka mehla jo ntate thuso hle ho baneng ke nna nthabise maseko ka mona ka sotsolo ke buletse radio hodimo amen and amen e re ke mabenkeleng Lesedi FM ke molelwa ke bophelo ba hao bo ntate wa ka ke bophelo wa ka bona se o busy haholo ntate motao ya nika ke busy ntate motao ke re ke ga mofa bela kwa bona go ba propose ke ipatso amen mo mamedi o tlo ntshwarelele ka mohala ona o sa utlwele jo mehala ya rona ya re phoqa hle a se mehala ya lona ka mona ke fumane hore re na le bothata motšhining ona ke kopa tshwarelo
ntate wa ka batho ba busy man batho ba maphathe haholo ba maphathe le bakeng sa bophelo ba bona ba maphathe le bakeng sa malapa a bona ba maphathe le bakeng sa mosebetsi wa bona motho o tshwere dintho di hana ofela ye ngwane so tla kena le mo o sa kenweng o tla tlola ntho tsa o sa di tloleng o tsholo a o sika mona ka sosholo a o sinthabiseng a re mme wa hae o tshojwa lo kana go tsotle ke a leboa a o sinthabiseng wa tseba le mohlankane no ona o rata jwang yena no ratana ona o rata jwang o tinwe ke nthwena ya hao ya hore o dula o jere bakhotsi o dula o jere dipetsana kana go tsohle o matha le dipe o kgathetse le yena hore e re ke tswe motho yona ha ke no gona ona o rata mothino ona o ra lo wena he motho yona ona o mo rata o butienwa empa o tenwa hore ke motho wa bakhotsi o jara bakhotsi o theosanyolo sa le dichomi la tlo qoqa le wena o qoqa ka chomi tsa hae o bua ka bakhotsi ba hae o bua khore motho e mo mahlonona ba mo fete a ntse a pepeta ka dintho tse wa sa tlamehang ho pepeta ka tsona a pepete ibe phala ke bophelo ba hao bophelo ba ka ba bakhotsi ka thuso motaung o theosa o nyolosa le bakhotsi ke dula ke le ka ra bakhotsi ka motaung ha o kgone le o sheba dintho tsa hao ga ke kgone le ho itukisa bonneng ka motaung man a ko ba thuthura hanyane mkhotsi wa ka man ai le jalo ntate motaung ke bophelo bo ke bophela a re ke bua ka bophelo ba hae ho na le batho ba maphathe le ho feta ka mo ba tlama hore ba e mong o busy ha tse bo busy fervat o busy fela ha o bua ka Afrikaans o tla re o busy fer next o bisa ga motho ena le ya mmona o ya theosa o maphathe empa ha le bona hore o ya kae o ya pele kapa o ya morao o ya pele ka ha le bona hore o ya pele kapa o ya morao empa ke motho ya dulang a le maphathe a phatholla phathe a phuthulla phathe a phopotha phathe empa ha o tsebo rena o phathulla o phuthulla o phatha kae ha le tseba ha le mmone o ntsa meng ka le ngwe le ka jeno empa ke motho ya busy nako e nyane le khutshwana mo mamedi o tlo ntshwarele ke a ntate moruti maine mehala ya ka ke kopa tshwarelo ha e monate ke mehala ka ya mphoqa man ha e monate ka ofela di line tsena ka ofela askis ke tloya ho ntate moruti maine hona jwale metsotso e mene ka mora go ra le shome hey o maphathe ke e man a ko be mong o ko batle sebaka sa hao e sa lo reka koloi o a theosa wa nyolosa e tletse metswalle mo mamedise ke ntse thapelo re ebe ka mohala wa rona o keke wa re phoqa ho ntate maine ka jinwena ke se ke kupile le hodimo ntate maine hle mofokeng wa ka dumela o moye ntate wa ka ntate Matau ke a leboa hle ntate maine tlode bekeng e shwileng ha e sale ke wena ka mona athe mehala ena le mathata yona o ntshwarele mofokeng ntate Matau kakata mofokeng wa ka ko fe sebaka ntate Matau ke a utlwa ekare ha ke nyoloha taba ya beke fitileng kare ya kala fela le ha o le jwalo kakata ngwane so phephi le ha o le jwalo ntate Matau taba e le kgolo ke ena mo le tlase o ya kwana le kwana o itima nako ya ho bua le wena o itima nako ya ho qoqa le wena o itima nako ya hore o ko o itlhatlhobe mme ntate Matau taba ena eo re tshwereng seng ha kajeno mofokeng mamedi ha tena hore nna ke na le metswalle e mengata empa ke fetohile sera saka maine ntate Matau ni re ke phetehile palong ke batla le ka tlung ke na le metswalle e mengata
empa ho ata metswalle ya ka ho entse hore ke fetohe serathaka obane ha ke na nako ya ho lepodisisa ditaba tsa ka ha ke na nako ya hore ke share dintho tsa ka ke tima sebaka sa hore ntate Motaung ke nke leeto ke tjhakele bophelo ba ka ntate Motaung ha o bona serata jeno lena mokgathala o le mongata ke ka baka la ho ba re itima nako ha o bona ntate Motaung re kgelelletse dikgororo ke ka lebaka la ho ba re itima nako ya hore re ke re itekole re ke re iphetse baka rona ntate Motaung re ke re shebe hore na bophelo ba rona bo tsamaya jwang ha ke tsebe ke mang eo lenaneo la Makgulong le mo fihlela motseng hona o bua nnete ha o na nako ya hao o na le nako ya metswalle o na le nako ya meketlana o na le nako ya ho ya hodimo le tlase ka makoloi o na le nako ya ho etsa dintho tse ding pa nako ya bophelo ba hao ha eyo yes ntate Motaung hona ho etsa hore motho a nne a iphe motho a nne a fokole dikarolong tse fapaneng tsa bophelo hobane wena o fetohile sera sa hao ntate Motaung hona ntho bohloko jwalo ka ho fetoha sera sa hao o na le diphihlello tseo ka di fihlellang empa o fetohile sera sa hao o na le mehato yo ka e hatang bophelong bona empa o fetohile sera sa hao ntate Motaung hona le diphahamo tseo ka yang ho tsona kapa di-level empa o fetohile sera sa hao o na le mamati a ka bulehang ka pele ho wena empa o fetohile sera sa hao dipunyelletso di o emetse empa o fetohile sera sa hao ntate Motaung o se ngata jeno lenaneo la Makgulong a ke sebena ke mang eo le buang le ena ya fetohileng sera sa hae o itima nako kakata ha iketsetse nako ya hore a shebe bophelo ba kakata ha iketsetse nako ya hore a etele dikarolo tsa bophelo ba hae o dula shebile batho ba bang o dula ntate Motaung a le busy o dula ka nnete a phathahane ka dintho tse sa mo tsweleng molemo ntate Motaung mahareng a ditaba tsena tseo re di buang na le temana e ileng ya tshwara moya wa ka ke santsane ke le dibataolong ke le e mong wa barutwana kapa baithuti ha ke be jalo e mong wa baithuti university bukeng ya moekelesia ntate Motaung re tlo bala Crosby ke kopa re ye kgaolong ya botshelela moekelesia kgaolo ya botshelela re tlo emisa temaneng moruti maine o ska ba wa ya hole ka jeno ntate Motaung ka jeno lena ke re ke ska ba ka ya hole moruti wa ke tlotla ke ema hona haufinyana mona mme ke kopa momamedi a ska ba a ya hole a re ke re temaneng ya bone re tla ya temaneng ya botshelela moekelesia si a re ye moekelesia 4 momamedi khutlela morao o ye moekelesia 4 ntate Motaung temana ileng ya tshwara moya wa ka e bale moruti maina e bale mofokeng wa ke Crosby ya temana ya borobedi Crosby ya temana ya borobedi o tla bona pele o e bala ore ntate Motaung ho na le sepheo se silweng moo o na le gepe suweng moekelesia chapter 4 verse 8 ha o ya tlase maphethelong a yona Crosby re mme ke potso eo ke kopang ho e botsa momamedi motse ke potso eo ke botsang ya dutseng dikantorong tse kgolo ke potso e ke botsang ngwana sekolo ke botsa mme le ntate ye mong le mong amen potso ena e re ke ikgathaletsa mang ke ikgathaletsa mang
mme ke tima moya wa ka lehlohonolo ka baka la mang. Ke tima moya wa ka lehlohonolo ka baka la mang. Maine Ba ko shebe ntate Motaung mo Ecclesia chapter 4 verse 8. Ecclesia chapter 4 verse 8. Ke motho ya dutseng a nnotshi. Ke kopa ntate Motaung o shebe temana yane e tlase wa bona hona le sekgeonyana. E ho Ecclesia 4 mo. Tlase ena mane. Ha o wa yona ka 8. Ke ane mane ne sere. Ke a bona Maine ke bona hantle. Ke ikgathalletsa mang mme ke tima moya wa ka ka lehlonono ka baka la mang. Ho le hona ke lefela ke mokgathala o bohloko. Ntate Motaung potso ke yona ena. O ikgathaletsa mang? O ikgathaletsa mang ngwaneso? Ka nnete o tima moya wa hao lehlohonolo ka baka la mang? O tima moya wa hao lehlohonolo ka baka la mang? Ntate Motaung ke potso. Mme ke a tseba o shebile temana eno. Ona sekgeonyana mono pakeng tsa moruo le mona mo re babileng teng. Moruti. Ona le gepenyana mo. Ke a bona. Ke maka sebedisang gepe eo se yona. Jo. Ke maka sebedisang sekgeo seo se yona. Ha! Mofuke! Ke maka shebang sekgeo seo a basa. Ntate Motaung ke nka gepe ya o phomola. Moruti Maine Tlhobano lenaneo la Makgulong. Ntate Motaung mo ramaisa hona le sekgeo. Ke maka nka sekgeo a emella ka thoko. Ke maka sekgeo Ntate Motaung a ka phomola. A phomola! Ke maka sekgeo a ka itekola hanyane. A itjheba! Ke kgathaletsa mang. Hallelujah! Mme ke tima moya wa ka lehlohonolo ka baka la mang. Hallelujah! Ntate Motaung mantswe a ka motho a buang ha o ka tjhakele bophelo ba hae. Ntate Maine re ko tshware hanyane ke epineng ke bone ka ke tla lokela re ko late ka mane ka nqeng engwe ka mane tshwara jwalo mofukeng o sa tjhesa jwalo nkinele matso metsing ntate Maine wa tjhesa e re ke etse tje. Lesedi FM ke molelwa jo ke molelwa Moruti wa ka ntate Maine ka kata hle ko fe sebaka 10:10. Ntate Motaung re ha nako e le mo e dutseng hona teng. Moruti wa ka Mona mo re senrise a ko nke sekgeo sena. amen. Se sebedise. Ska ba wa tlohella. Ska ba tima moya wa hao. Lehlohonolo. Jwale Ntate Motaung tsa tse ding tsa ditshwantsho tseo Morena Jesu a ileng a di etsa. Ke evangeling ya Luka kgaolo ke 15. Luka 15. Re tlo qala temaneng ya 11. Hantle Ntate Motaung ka kgaolo ena. Rempa re etsa kalesa bane re tlo khutlela evangeling ya Mareka re tlo ya morao. Luka chapter 15. Momamedi ya Luka chapter 15. Eba temana ya 11 mo ha o tewa ka yona. Ere ke shebe temana ya 11 le hona are. Motho wa o reng mo ne ana le baraba babedi. E monyenyane wa bona a re ho ntate mphe karolo ya letlotlo eo e tla ba yaka me a ba arolela dintho tsa hae. Ha feta matsatsi a se makae. Amen. Ngwana wa hae monyenyane a bokella tsohle. Amen. A fallela naheng e hole. A kgalanya letlotlo la hae. Teng ka o phela ka bohlola. Itsoba ne a qete tsohle. Ha wa hlala e kgolo lefatsheng leo.
mme a qala ho hloka momamedi ke kopa o tsamaye le rona o tlo bona na ho etsahala eng ka seswantsho sena ngwanena o ya ho ntatae hore ntate mpe karolo ya letlotlo e hlaba yaka tatae hore ka ha o batla dintho le pele ke tsamaya ka ha wena o batla hore o isebetse pele motho wa iya a re re ke o nnehe karolo ya ngwanena ba tsamaya hole tatemotang a ya lefatsheng le hole ke seswantsho morena Jesu re etseditse seswantsho sena kapa parable a ya lefatsheng le hole ya lefatsheng le hole fihla kgalanya ditjhelete teng ke tsebe ke mamoseng hona e re tshwanetseng ho mo bolela hore kgutlela hae o ile lefatsheng le hole haholo o ile lefatsheng le hole haholo ai Mofokeng so le hole haholo oh yes o sa le pele haholo tloho yey o tla kgathama amen ro bolella ntate Motaung bebeleng ya mosoto temaneng ya leshome kgaolong ya lekgolo e re bilo le a fela thota sale amen e re mameno e re ntatena mmeno e re motshaeno re mo bolella hore di a bela di a hloya madi ba opcha matala ntate Motaung wena na tsamaya hole yes ka tloha mona ma tholang thuso teng mo fumanang maile ne ka re nka ya mamona ka bua le marangrang ana ska ba re fitisa ka jeno ke ka nka ya mamona hona le a leng hole oh yes seng hore batswadi ba hae ba mo rate empa o hole seng hore batswadi ba hae ba mo mena empa o hole seng hore batswadi ba mo rate empa o hole amen ntate Motaung seng hore batswadi ha ba batle ho mo etsetsa letempa ho amen jwale ntate Motaung setswantsho sena o sala hole leshanena ntate Motaung o matha dithoteng tse tshileng yes nka ditjhelete ya dikgala ke shebile nako mo e leng teng bebeleng ha wa sala le kgolo naheng eo lefatsheng leo tjhelete se e fedile ntate Motaung ya re ha tshela e ba teng bothata ba ba teng mathata mathata a qala amen temana ya 15 bua mantswe yana a ya thola ke roma batho ba naha eo amen yeo a mo romela merakeng ya hae ho alosa dikolobe bebeleng o ne a lakatsa ho kgorisa mpa ya hae ka makgapetso a jona ke dikolobe ona sa fui ke motho tate Motaung ha ba ho joa kgolo ha go dijo e le mantletse ke eo la hole o na le ke lakatsa mo mokopa a go tjhakele bophelo ba hao o ikgathaletsang ka phela bophelo bo tje o ikgathaletsang ka ho ba motho le sebopua se tjena the 17 ntate Motaung ka po temana ya leshome le nang le metso e supileng e re ya ba mo wa ikgopola ntate Motaung mme ke hona mo re yenteng ha re ka ikgopola ka jeno lena re ka ra ikgopola le kgonono le moya wa rona le matlhano re ka le fumana re ka ikgopola kgotso e re batlang re ka kopana le yona ha re ka ikgopola menyetla ileng ya feta re ka boela ra emela bese ya menyetla gapetse ntate Motaung re ka ikgopola mohalo ka ngwana bophelo ba rona ha re ka ikgopola le isa la modimo le ka boela gape la re ka taisetsa kgolong ha re ka ikgopola ngwana ka ikgopola ntate Motaung sontseng sena ngwaneno a ikgopola o ikgopola le ka ga hoko ya dikolong
moshemane ena re na le motlelwa a apara label go ka ga dikolong e re ntate Motaung ha re ha ba kwala lenaneo la rona ba ne mpa ke etsa ka letsa mona ntate wa ka ka setshwantsho sena hore a ko ikgopole ka nnete wa gigita wa mataka ha a ko ikgopole metswalle ya ba yona e laolang bophelo ba hao wena wa ba mophalami wa ska ba mokganni a ko ikgopole dintho tsa nna tsa senyeha o shebile a ko ikgopole marato a nna preterana ntate Motaung sa etseletho a ko ikgopole ntate Motaung re nna le mmamedi ha re ikgopola e ba re ya tlhankgeding ya mareka kgaolo ke ya boselela kgaolong ya boselela re ya temaneng ya 30 a na le moso le mong verse 31 ba se bua mantswe yana ntate wa ke re morena Jesu Kriste o bua le barutwa ba haika ba apostola amen 31 e bua mantswe yana re aba bolella re tlonka thoko felle le phomole hanyenyana le phomole ha o kene le matha le khishita a ko swele ka thoko hanyana o phomole gore ho no sena ntate Motaung tanine le kwalwa e le hore ha o yo a ko swele ka thoko hanyana o phomole ntate Maine mofokeng wa ka ntate Motaung ke o tshwara hona teng mona ntate Motaung ke khona hore bekeng e tlang ke tlabe ke ntse mosebetsi o moholo hore tsena di be di lokile re tseba o tla tswela pele ka tabena e kgolo haholo ntate Motaung jwale o e latile go moekele sia Maine ya re bara ba bona le sekgeo pelo kana Maine sekgeo sa rena na o ke wa nka gepe ya o phomola na ha ntate na o ke wa nka gepe ya go inahane na o ke wa nka gepe ya go tshakele bophelo ba ntate Motaung re se modimo sebaka e se mosebetsi amen mo mamedi ya motle re lokela re fe modimo sebaka e tse mosebetsi au lenaneo le technology e ka o phoqa man ko re ne re bua ka wa tswa re di lucky tse ngata di o fitile ka baka la tšhomi tsena tsa hao ka baka la bana ba ntse o matha le bona o theosa le bona o nyolosa le bona bana ba o batlatsang koloi ha e sa le o reka koloi o batlatsa koloi ha ona nako ya hao ha ona nako ya bophelo ba hao a ko eme ka thoko a ko batle temana ena ya mareka o e bale a ko eme ka thoko Jesu a re bona a ke le tsweleng ka thoko le lefelleng a ko eme ka thoko o be mong o ko batle o inahane gobane le o phapha so o phapha o feta ha o atlamea gore go be jwalo bophelong o so le ka odimo haholo ngwana enwa a phapha haholo a batla lefa ntatae ha le kae a ikgopola go phapha wa fela amen re ke late moruti la kashe bathong e re mpe ke late moruti la kashe